Den du e, den du e, matado yoka o. Matado yoka, un no mu bari o, na dede un kari. Den du e, den du e. Den du e, den du e, matado yoka. Matado yoka, no mu bari o, na dede un kari. Den du e, den du e. Den du e, den du e, matado yoka o. Matado yoka, un no mu bari o, na dede un kari. Den du e, den du e. Den du e, den du e, matado yoka. Matado yoka, un no mu bari o, na dede un kari. O matado yoka e. O matado yoka o. Ye matado yoka e. Den du e, den du e. Den du e, den du e, matado yoka o. Matado yoka, un no mu bari o, na dede un kari. Den du e, den du e. Den du e, den du e, matado yoka o. Matado yoka, un no mu bari o, na dede un kari. O matado yoka e. Ye matado yoka o. Den du e, den du e. Den du e, den du e, matado yoka o. Matado yoka, un no mu bari o, na dede un kari. O matado yoka e. Ye matado yoka o. O matado yoka e. A no mi gi yu, a no mi gi yu. A den kon mi. Fiti no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no bari no sari, mi na kabra yaw. Maputu no bare, mi na kabra yaw. Maputu no sari, mi na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no bare, mi na kabra yaw. Maputu no sari, mi na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no bare, mi na kabra yaw. Maputu no bare, a na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. Maputu no baru no sari, mi na kabra yaw. A no mi gi yu, a no mi gi yu. Grani fa dati, grani fa dati. Mi o si en, ma mi si taki, wakti, mi no e si no wan sma tapu a chat mi tu, eigenlijk tu. Ma kande wan sani sa. Ma in elk geval mi de. Grantangi, brada. A bun, lespeki. Right. Voor mensen, mi moet terug, mi ben taki net, brada Robbie bel mi even, taki en a yere mi. Omdat mi poti a sani tapu mute, te mi e switch over to wan sani, wan scherm, tussen verschillende scherm. Ma mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Kaba fu Kabra, Profeti fu Profeti. Mi na Gino Vient, Obia man Gino Vient, Kantasi Obia, Bofo Para Komiti Kauna. Mi e bari hii grontapu, hii Sranan kondre, hii Europa, mi e bari hii Amerika, mi e bari iniwan bigisma. Anga lespeki nanga sakafasi fu kon ini a program Akomfo na wi sani. Vandaag is 25 januari 2026. Mensen, soso lobi, soso lobi, soso lobi de, soso lobi. Mensen, brada, mi o taigi wan sani, brada. A mus spiki doro. A man kowru. A e sneeuw. Vanaf di musu de mamanten. Èn mi tyari sneeuw na bijna 12, we taki 12 inches. Dyaso a sneeuw hei nownow de, nownow de kba. Ongeveer 12, ongeveer, no, mi e lei. Ya, ongeveer 12. 12 inches a de kba, nownow de. A man e sneeuw. A man o sneeuw te nanga 7 yuru a neti tide, mi denki. Pe mi sidon dyaso, a man kowru. Maar in elk geval, mi de, mi de, mi de, mi go a strati, mi kon tan, mi go a wroko, mi kon baka, esi na oso, mi no man tan. Dan a pasi tan kru, a no taki a pasi tan, na so sneeuw de tapu a pasi. Na so sneeuw, den pasi no krin, no, den pasi no krin. So tapu den bigi highway, den pasi krin. Maar in elk geval, mi de, mi de, mi de, no taki mi de. Esde mi ben abi wan pikin geval dyaso, mi koti a meti dya even, ben abi mi broer, ala so sani, maar in elk geval, a man de bun na pasi. Mi teki, mi du san mi abi fu du. En ik ben vandaag hier zo in a program Akomfo na wi sani. Tide wi o taki abra kratafra. San na wan kratafra? Fu sanede wi abi wan kratafra? Want soms mi e du abra kratafra. Ma mi no sabi a pisi fu a dati. Maar in elk geval, mensen, mi e firi switi, mi e firi gevaarlijk switi. En mi hoop un alamala e firi gevaarlijk switi. Pe un de, un e smoko wan sigara of un e dringi wan shot jenever of nyan wan pepre watra. San un e du. Ma mi e bari odi gi heri Sranan kondre, ala sma dape na Sranan kondre. Mi mama Matsi Peroti dape a kilometer 38, odi, odi. Te ala sma dape na Sranan kondre, mi e bari wan bigi odi pe un mag de. Na Sranan kondre, Saramaka, Coronie, Nickerie, Paramaribo, Bofro, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje. Mi e bari wan bigi odi nanga lespeki anga Weti Santi dape, anga den brada sisa dape, den ingi brada, lespeki, mi e bari wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana. Mensen, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Nederland. Dape na Tata, Rotterdam, Amsterdam, Hilversum, Zwolle, Arnhem, Bemre dape, ala sma dape na Tata, mi e bari wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. Ik groet iedereen daar zo in België dape, odi, odi, lespeki nanga den sma dape na Frankrijk. Odi, odi, lespeki nanga sakafasi. En mi e feliciteer ala sma san ben firi a osi na afgelopen dagen. Mensen, mi e feti nanga computer, mi e de a no bun ete. Ma e go na fa, e go, e go, e go, srasra, mi e feni wan sani san e du kba. Ma da, en den sma san ben abi go a, tyari den lobiwan go a sabana. Mi e kondoleri alamala meti wan verlies. En den wan san abi sikiwan na oso of na at'oso kon esi baka na un lobiwan, mindri baka un lobiwan nanga lespeki nanga sakafasi. En dan wan brada sisa, den kon mi taki mi e firi gevaarlijk switi, gevaarlijk lobi fasi. Mi e luku a lontu moi moi, mi camera de a loktu dape, mi e luku a loktu, ma mi e luku na gron. Maar ik moet naar boven kijken, want de camera mi dape. Maar in elk geval, brada sisa. A sani de, luku, mi o taigi wan sani, brada sisa, a sani moi, a sani switi, a grontapu switi. Ma te wi e luku a grontapu, a dyersi fu grontapu no switi. Omdat san, te wi e kon makandra nanga libisma. A dape a problem de toch. Libisma. Libisma weri. Wi e taki a so switi, ma libisma weri, brada sisa, na trobi san yu e du. Of san yu e du nanga libisma. Den feni altijd wan fasi fu sutu. Den feni altijd wan sani fu du nanga yu. Mi no sabi, yu kan abi wan sensi, den suku fu du yu ogri. Ma in elk geval, mensen, san mi wani taigi unu. Lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, èn brasa yusrefi, èn bribi tapu a Tata. Omdat san ede, sonten, sonten, son sani e naki kon miti so, bam, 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 dan yu e aksi yusrefi, o fa? San e psa? Ma san a sani, brada sisa, yu altijd mus sabi taki yu leki konfo, a skin, yorka, yu mus sabi taki yu na basi. Yu e meki yu e broko. Yu ferstan? Dan yu sabi taki, brada nanga sisa, iniwan sani san yu e du, a no trobi san yu e du, yu sabi taki a frantwortu de tapu yu. Yu no mus du wan sani omdat yu abi atibron, yu kisi atibron nanga wan sma, yu no man puru en tapu a sma, yu o puru en tapu yusrefi, yu o go dringi sopi, yu o go du wan sani, yu du wan lo. No, no, bikasi ala sani san yu e du na yu e du en, na yu nen. Na yu pasi. Efu yu wani tyari bun tapu yu pasi, a de na yu. Efu yu wani tyari ogri tapu yu pasi, na yu. A no trobi leki fa yu e du, leki fa yu o poti en, o fadon tapu yu. Yu ferstan? Èn daarom, brada nanga sisa, te a e kon taki yu mus du wan sani gi yusrefi, hè? Te a no taki, te kon poti en so, te yu e firi toch, brada nanga sisa. Yu e firi taki, ei, mi wani nyan wan tonton brafu. Nyan wan tonton brafu. Mi wani dringi wan waran biri, of mi wani dringi wan kowru biri. Go dringi en. Mi wani poti Pompeia of Florida water na mi skin. Go poti en. A no trobi, omdat san, brada, te yu e du den sani disi, yu no e du en bikasi yu e du en gi libisama. Yu no e du en bikasi yu si sama e du en. No, bikasi na yusrefi e firi fu du dati, dan yu e du en, èn ala sani san yu e du gi yusrefi, a no taki na wan sani yu e dini. Èn even a no trobi taki, winsi na wan sani sma e taki yu e dini, ma yu e dini yusrefi, èn yu dini yusrefi. Yu teri yusrefi, yu lobi yusrefi, yu brasa yusrefi. Want efu yu no e nyan, efu yu no e dringi, suma o nyan gi yu, suma o dringi gi yu? Yu ferstan? Èn efu yu no e go na wroko, suma o go na wroko gi yu? Yu o sidon na oso, ei, begi, begi, begi. Begi wan kwarti dya, begi wan kolu dya. No, a no so a e go. Yu ferstan, brada? Daarom toch, brada, sisa, ala sani san yu e du mus kmopo uit yusrefi. Èn daarom toch, brada, sisa, san wi abi fu du, wi abi fu waka wi pasi. Solanga yu e waka yu pasi, èn yu no e tyari no wan fuka kon tapu yu pasi. Winsi, pardon, winsi sama tyari fuka kon tapu yu, yu mus feti. Yu mus feti puru a fuka tapu yu pasi. A no trobi fa a waka kon, a no trobi san psa. Yu mus feti sorgu tak' a fuka san kon tapu yu pasi no tapu yu, omdat yu wani tak' altijd ini ala ten dati yu pasi krin. Tan krin. Yu ferstan? Èn yu e begi Nana Tata, yu e begi den konfo san e waka nanga yu, anga yorka san e waka nanga yu, anga den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei, yu e begi den, meki den snapu anga yu, meki den kon snapu fu feti a feti. Want efu den no e kon snapu feti a feti nanga yu, dan over. Yu ferstan, brada, sisa? Èn daarom toch, brada, sisa, mi wani seni wan sani even go tapu a chat mi, omdat mi no si mi chat e reageer. Mi no sabi fu san ede. Èn daarom toch, brada, sisa, san mi wani taigi unu taki, a grontapu switi, a grontapu moi. Ma wi libisma, sonten, sonten, a no sonten, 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 wi alamala wani prei basi gi, a no wi alamala, sonten, wantu fu unu wani prei basi gi trawan. Èn dati na a problem san e psa, èn a problem san e kon. Omdat sonten, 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 wi altijd e denki wi bun moro trawan. Wi e si trawan leki noti. Ma no so a e go, brada, sisa. Wi alamala na wan. Wi alamala na wan. Ma un no alamala e waka wan pasi. No. Yu abi wan kromanti, yu abi wan apuku, yu abi wan leba. Ma kande, mi fa mi de ya, kande mi na wan leba kabina, ma mi na wan leba, ma wan leba sani. Even mi na wan konfo, ma leba, kromanti, apuku, dada. Ma kon taki Robi dape toch. Robi abi feifi konfo. Ma Robi no prakseri taki, ei, mi abi feifi konfo, Joe no abi feifi konfo tu. No, a no e go so. Kande Joe no abi tu konfo. Ma den tu konfo san Joe abi, anga den feifi konfo san Robi abi, kande tu nomo sari, sari taki den wroko san den feifi konfo e du, den tu konfo fu Joe e du kande ala den sem sani. E du den sem feifi wroko san den konfo fu Robi e du. Joe tu konfo e du a sem sani san ala den feifi e du. San mi wani taki toch, a no trobi omeni konfo yu abi. Wan konfo kan nomo, kan kon nomo, dan e du ala den wroko san yu e denki yu e du. Yu ferstan, brada, sisa? Èn dan toch, brada, sisa, ini ala ten san yu abi fu du leki konfo, yorka, libisma, yu mus altijd gafa gi den konfo fu yu, èn brasa den konfo fu yu, èn lobi san yu abi. No luku san trawan abi, dan yu denki mi wani dati tu. Of no luku taki, Joe no kan luku taki, ei, Robi e bari so, èn so mi wani bari tu. A no e go so. Want dyow kan lesi doo kon, dyow no e bari, ma konfo de na en skin. Ma Robi, altijd a mesi mi e kolo, den konfo altijd nanga opruru. Yu sabi, son konfo de nanga lobi opruru. Lobi opruru. Yu ferstan? Èn den dyow konfo no de nanga opruru, a sidon gewoon, a e luku gewoon. Ma a de na skin, a e taki nanga dyow gewoon na dyow ede. A e meki dyow si ala sani san e psa, ala sani san de. Ma Robi konfo no, a meki bari fosi. Of a go poti ala sortu sani fu kon a poti ala en prodo fu en wan don. Moro furu, mi o taigi wan sani, brada sisa. Den prodo san wi e si, den sani san wi e si son sma e weri, toch. Son leisi na propaganda sani den du, toneelstuk, hè. Ma tru konfo, te den sreka na fasi, toch, dan den poti den prodo fu den. Èn den prodo na fu kon, yu san de ape na lontu, na a konfo e kon sori yu taki luku, den ala sani san de na mi, a so mi de, a so mi e waka. Yu ferstan? A so mi, so san de, san yu si mi, a so mi sidon. A so mi sidon, a so mi hanka, maar un mus sabi, na konfo dati, sonten, sonten a no abi poti den prodo, a de na fa. A de na fa. Sabi wan ten, un toch, brada sisa, a no te wan sma e weri feifi bui, dan ini ala ten a mus abi den bui. Sondro a no abi den bui, den feifi bui, a no man du noti, no. A musu man du sondro den bui. Want kon un taki, a go a waka, toch? A go a waka kon, a go, you know, na famiri of ini wan presi. Dan wan sani psa of wan bigi, wan konfo waka kon na en tapu. Dan a konfo bigin taki nanga en, dan a no kan taki, ei, wakti, mi o kon, mi go a oso fosi go poti den sani san, go poti den bui fu mi, dan mi o kon, dan wi o taki baka. No. Konfo no abi noti fanowdu fu waka kon. No, konfo no abi noti. Efu yu si a dati e psa taki sma, konfo no wani bari kon bikasi den weri so, sonten, sonten, na fasi fa den sreka. Na fasi fa den poti den konfo na sani. Want mi o taigi wan sani. Efu na tata seni konfo kon gi yu, obia, kon un taki, of iniwan konfo, a konfo dati no abi noti fanowdu te a mus waka kon. A no trobi san, a no trobi, a kan waka kon nyanyan nyanyan. Nyanyan nyanyan san a mus waka kon, kon na bari kon. A no mus taki a mus go dringi omeni sopi, of a mus go poti omeni sani na en skin, of a mus go trowe dringi tapu en ede, of a mus go wasi ensrefi, dan a kon, dan a kon so. No, no, no. A no so a e go. Srefsrefi. Èn dan, un toch, brada sisa, san mi wani taki, taki, iniwan konfo na konfo, iniwan obia obia, iniwan yorka yorka. Den alamala abi den eigi fasi. Ma sonten, sonten, te a kon na beti srefi, na a yuru srefi, a konfo de kon, a kan de nanga sosi tyai bari kon. Te a mus waka kon. Yu ferstan? Èn mi o taigi wan sani, sonten, sonten, wi brada nanga sisa, libisama, wi e du sani, wi e yere sani, obiasma e taigi un sani fu du, ma un no sabi precies, èn un no sabi san wi e go du. Èn dan, un toch, brada sisa, un mus sabi taki iniwan sani san yu e go du, yu mus sabi san yu e du. Yu mus sabi efu mi mus go wasi wan watra, sanede mi e wasi a watra, èn gi sortu konfo mi e wasi a watra dati. Want yu abi sonten, sonten sma e go a presi, den wasi omeni watra. Omeni watra den wasi. Ma den no sabi sanede den wasi den watra. Den no sabi sortu konfo den wasi den watra. No, brada sisa. Un no meki sma wasi unu omeni watra. Dan yu no sabi sortu watra yu e wasi. Èn leki fa mi taki unu na fesi na baka kaba nanga unu. Taki wan watra, 5 minut, 2 minut, 10 minut, 20 minut. Na dati wan a konfo abi fanowdu. Son leisi na wan krabasi nomo a fanowdu, dan kaba. Na noti noti, ala san e kon baka na noti. Yu ferstan, brada sisa? Èn yu sabi taki, ei, a watra disi na fu sowan konfo, sowan konfo. Of a watra disi na fu puru so, puru so. Na fu wasi a fyofyo mopo. Na fu wasi a ograi puru. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, te wi e poti, te wi e yere taki, ei, Yu mus poti wan, yu mus meki wan kratafra. Yu mus du wan kratafra, of yu mus poti wan toi. San na wan kratafra, san na wan toi? Luku, brada sisa. Èn sanede yu e du dati tu? Brada sisa, a kratafra, a toi, toch? Na fu abi wan prisiri, wan nyan prisiri nanga den konfo yorka fu yu. Sonten sonten den wan sa go a sabana, èn den mati fu den konfo, sa sonten sonten den miti, den kon nyan, den kon prisiri tu. Bikasi leki fa mi taki en sonten sonten, èn ala leisi mi e taki a sani disi taki, san yu no e si, san yu no e yere, san yu no e smeri, san yu no e taki, a no taki a no de. A de. A kratafra a wan bigi bigi sani san wi leki libisama, konfo, yorka, sonten sonten wi abi fu du. Èn sonten sonten ini a libi, ini a dei nanga neti, sonten sonten konfo, so dati yu sabi, e meki yu meki wan kratafra. Want yu sabi sonten sonten e kon gewoon plase ini yu, ei, mi wani bori disi, mi wani bori dati, mi o meki disi, mi o meki dati, mi o dati, mi o sidon dan mi o nyan nanga mi famiri of mi wawan. Na wan kratafra yu e drape kaba. Sondro dati yu sabi, omdati san yu psa toch, wan kratafra, leki fa mi taki, a wan prisiri san den bigi sama fu yu, den konfo fu yu anga yorka fu yu wani abi, omdati sonten sonten, kande sonten sonten un no sabi, kande yusrefi no let, no si taki san psa. Den wondru san den konfo e du gi yu. Un sabi mi ben gi wan program, den wondru san den konfo fu unu e du. Dan sonten sonten den di a konfo meki yu feni wan wroko, of meki yu feni wan moni, of wan sma waka kon na yu, dan a gi wan tori taki san a waka bun nanga yu. A kan de iniwan sani. A kan de taki wan manengre of wan umasma waka kon na yu, dan a lobi, dan a teki leki man of teki leki frow. Of dati yu kisi wan pikin, yu ferstan? Of dati yu go, dan yu go yepi wan sama. Yepi a sma fu meki taki ala sani waka bun nanga en of so. Iniwan sani. Dan den konfo e kon nanga yu e taki, ei, kon meki wan nyanyan tafra. Kon prisiri. A no fu de, daarom toch, brada sisa, te yu e si sma e gi dansi, prei gi konfo, toch? A sani dati a wan bigi sani tu. Ma wi e taki dan, brada, na a sem sani. Omdati san ede, na prisiri san den konfo prisiri èn brada sisa e gi tangi na Nana Tata. Fu dati den gi den a koni fu gi den, gi en baka, gi den, gi en asi, gi en pikin. Èn dan den wani kon makandra èn prisiri nanga yu. Èn nyan sidon, nyan, dan alamala sidon, efu pikinenge de of mama papa de of suma de, suma, dan a lontu e kon, dan den nyan, dan den prisiri a dei dati, a dei dati a wan bigi dei. Na sonten sonten sama e si a kratafra kon wan, oké, mi o nyan nanga den. No, na wan bun bigi dei. Na wan bun bigi dei. A bigi moro wan kon fu yari so, kon poti en so. A bigi, brada sisa. Èn na soso lobi, èn daarom te yu e gi wan kratafra toch, brada sisa, yu no mus abi no wan degedege nanga yu. Yu no abi no wan trobi nanga no wan sma. Yu ati, yu anu musu krin. Yu ferstan? Want sonten sonten sma e gi kratafra toch, brada sisa, toch. Maar a momenti te den gi en, of a ten, na heri ten, den abi pikin sari, den abi pikin degedege, den abi trobi nanga disi. A kratafra san yu e du no go, bikasi leki fa mi taki en, a wan prisiri dei. Èn a e bigin na tapu a dei san yu e du en. A e bigin dei, wantu dei a fesi. Sonten tan wan heri wiki a prisiri e go doro. Èn a prisiri mus don yu, a mus tan yu. Te kon taki yu du en tide. Tamara yu firi falek switi, a no taki tamara te yu wiki, dan yu kisi en dati of wan sani psa. Dati wani taki san yu du a no waka. Yu no kuutu nanga yusrefi na bun fasi. A obiasama san wroko gi yu, efu a teki moni, a teki moni soso, a no du noti gi yu. Want a dei dati, brada sisa, yu sabi te yu wroko toch, dan yu kisi a cheque fu yu, toch, dan Yu si a tyaka moni bigi, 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 bigi. Yu e breiti, yu e breiti, omeni dei langa. Na benga so wan firi yu musu abi. Yu musu abi a firi, omdat san ede, na wan dei taki, den dei na fesi san e kon, den dei na baka san pasa. Mus de soso prisiri. Yu sabi te sama e du yari na Sranan, te yari e tapu, na benga a heri mun december den feesten. A neks so, den konfo e bigin feesten kon miti a dei. Ala so sani e bigin seti kon, den konfo e tyari boskopu taki, ei, a dei dati mi bori so. Wan trawan e kon, ei, a dei dati mi poti wan sopro poti tapu a tafra. Yu ferstan, brada sisa? A so e go. Na prisiri ala man e taki, ei, wi o du so, ei, poti wan wini tapu a tafra. Mi e kisi wan sukru watra poti tapu a tafra. Wi o kisi wan bre nanga kasi tapu a tafra. A so e go, ala man e go, luku a watra san wi o meki, poti so ini a watra, poti dati. Ala sani e kon e fadon kon na moi fasi. Want a wan bigi prisiri dei. Yu ferstan? Èn dan toch, brada sisa, yu mus ferstan san na wan kratafra. Yu musu abi na prisiri ini en te yu e du en. Na lobi. Den sma san yu o de na dape, sonten no wan sma na fu de, sonten yu wan, sonten yu anga yu tyari, sonten yu anga yu man, a trobi. Ma a dei dati yu mus firi prisiri, winsi a yusrefi o gi yu tafra. Yu mus abi prisiri, yu mus lobi, yu mus de a prei poku, yu du ala sani, brada sisa. Dati na a switi, a lobi fu wan tafra. Want sonten, sonten toch, brada toch. Sonten, sonten toch, te yu de toch. Leki fa mi taki, sonten, sonten, te yu de, dan yu e bori, yu e meki pon, yu e meki kuku, yu e meki wan doifi supu, yu e meki sopro pon anga disi anga dati. Of tide yu e taki mi o meki so wan nyan. Tamara taki, yu e taki, ei, tamara mi o meki so wan nyan. Dan mi o du disi, dan mi o dati. Dan te yu bari, yu e taki, ai, mi o dringi wan biri of mi o smoko wan sigara. Of mi o smoko wan sigaret. Yu ferstan toch, brada sisa? A prisiri, a lobi. Dan mi toch, brada sisa. Yu e, pardon, yu e brasa yusrefi. Yu e sidon anga den bigi, anga den konfo fu yu. E kruderi. A lobi, a switi wanti. Leki fa mi taki toch, brada sisa. Den wondru san den du gi unu. Den sani san den gi unu. A lobi, a switi, a koloku. Want wi e prakseri taki sonten, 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 sonten un na koloku. Ma efu wi e luku bun na fasi toch, brada sisa, dan wi e si den wondru san un ai e tapu, son leisi dati un no wani si. Un wani si sonten bigi boni. Ma mi o taigi wan sani. Na kwarti san yu e feni, a 10 sen san yu e feni, a kolu san yu e feni na strati, na koloku dape, brada sisa. Want mi sabi sonten, sonten sma e taki mi no e piki pikin boni, mi no e piki wan kolu, mi no e piki 1 euro, mi no e piki wan. Efu yu no e piki den pikinpikin wan, on ten yu o feni a bigi wan? Efu yu teki den pikinpikin wan poti a wan sani, fosi wan mun tapu yu fu si omeni yu abi. Kande te yu ten na bijna 10 euro of 10 SRD of 10 disi yu abi kaba, Amerikan dala. Yu sabi san na a sani toch, brada sisa, wi, un lobi bigi toch tumsi, un wani bigi sani direct. Ma a no so a e go. Èn yu sabi a sani toch, brada sisa toch, san wi e fergiti toch. Te konfo e kon aksi un taki, meki wan tafra gi unu toch. Meki wan tafra. Wi e fergiti taki, wi e go ala dei wi e wroko. Ala dei, ala wiki of ala mun of ala tu wiki wi e kisi moni. Toch? A no so? Èn te wi e si a moni wi e lafu, son leisi, son leisi un no e lafu, want sonten wi e yere san a diri. Ma toch yu mus breiti. Omdat san ede, yu leki konfo, leki yorka, leki libisama, yu mus sabi taki furu tra libisama de san no man meki wan pikin nyanyan. No man meki a moni san yu e meki. No man abi prisiri fa yu abi prisiri anga den bigi sama fu yu. Un sabi omeni sama de. Omeni sama wani seti wan tafra, ma den no man. Omdat san ede, bruya de ini den. Ma yu leki konfo, yu kan du dati. Dan yu mus gi prisiri, den gi tangi. Dan yu no mus krutu. Of a dyaso de. Mi e prisiri. Èn mi e si den wondru san den bigi sama e du. Èn mi e teri den. Dan sonten, sonten mi de kon, un so mi e bigin bori ala so, ala so san mi e bori ini wan dei. A frow fu mi e luku mi taki san yu e du. Mi taki mi wani bori, mi e bigin bori. Omdat san ede, na san den konfo e tyari kon gi mi. Na wan prisiri dei dati gi mi. Mi tafra. Na mi tafra. Yu ferstan, brada sisa. Èn daarom toch, brada sisa, san mi wani taigi unu taki, un no meki fowtu nanga yu firi. Opo go du. Opo go du te yu abi a firi taki, ei, mi wani meki disi, mi wani meki. No taki taki, ya, a sani diri, of ya, mi no abi ten, of mi mus go so fara go bai disi. Oh. Na den sani den konfo e bigin kisi atibron fu yu toch, tapu yu. Want den si taki, mi asi, mi pikin. A soso ensrefi e prakseri. Want mi taigi yu toch, brada sisa, yu abi tu seifi toch. Yu abi a yorka, kon taki dri, yu abi a yorka. Dati na san yu e taki now, den sama e taki now de. Èn yu abi den konfo, èn a buba de. Sonten, sonten, son sani san yu e nyan, a buba no e verdraag. Èn sonten, sonten san yu e nyan, den konfo no e verdraag. Èn sonten, sonten, a yorka no e verdraag. Èn sonten, sonten, a yorka e nyan ala sani san a wani nyan. Ma sonten, sonten, den konfo no e nyan ala sani. Den no e dringi ala sani. Èn a yorka e nyan iniwan ten a wani. Iniwan ten a denki, a no trobi oten, ma konfo no e nyan so. Den konfo e aksi sonten, sonten, kande wan leisi wan mun, kande tu leisi wan mun, kande tu leisi ini wan tu mun, den aksi wan leisi. Ma yorka e nyan ala dei, ala dei, te ala sani e nyan. Èn didon, didon, te a konfo e taki, meki wan tafra gi mi, o. Of a yorka taki, meki wan tafra gi mi, bori so wan sani gi mi wan dei. Dan a no de wan trobi sani. A no de wan trobi sani, srefsrefi. Èn yu mus sabi taki, a dei dati o de wan switi dei gi yu, o de wan lobi dei fu yu. Yu mus meki wan prisiri dei. Want na prisiri yu o prisiri. Yu ferstan? Te yu si sama e go na tafra, den a swa fesi. Den fesi swa. Den ati e bron. Den sidon nanga omeni problem. Ma den pusu densrefi go du en. No du en. No du. No go fesi wan tafra. Dan yu ede e hati. No go fesi wan tafra. Dan yu ati no bun. Yu anu takru, yu ati takru, yu anu takru. Dan no go. Yu e kosi sma, yu e du ala sortu sani. No, a no wan bun dei gi yu. A no de wan bun dei. Èn yu mus luku tu, brada sisa. Furu fu den e prei, e du alsof. Ma na kori den e kori densrefi. Èn den e kori densrefi, èn den e kori trawan. Èn dan tu, brada sisa, efu yu e du, efu yu poti wan tafra, efu yu e go poti wan tafra, sorgu taki yu ati krin. Sorgu taki yu puru ala, yu teki wan krabasi. Yu trowe watra, begi Nana Tata, begi den wan san yu kruktu of san, of san, so san de a yu ede, san yu fu kai, san e meki yu de so wan fasi. Suku puru a pisi dati. Want te yu puru a pisi dati, tu, brada sisa, dan ga je zien, dan yu o si srefi taki a o go na fa. Wan krabasi anga pikin watra. Wan krabasi anga pikin malasi. Wan krabasi anga sukru watra. Yu srefi sa si. Den man taki sonten, sonten, efu yu wasi mi. Konfo taki sonten, sonten, te yu wasi mi, teki wan krabasi. Teki pikin watra. Trowe watra gi mi, dan yu sa si nomo. Of trowe watra tapu mi ede, wan krabasi anga wan sani tapu mi ede. Dan yu sa si nomo. Yu ferstan? A so konfo e wroko. Konfo no de anga bigibigi nanga tranga. Nono. Te yu si konfo e kon anga bigibigi nanga tranga, dati wani taki wan problema de nanga yu of anga famiri. Dan konfo e kon so. Ma moro furu, konfo de anga switi, switi, switi. Anga lobi. Mi e seki tumisi watra. Anga switi, nanga lobi. Èn dan, brada sisa, mi lippen worden droog. Na mi de na kowru kamera dyaso. Ma elk geval, brada sisa. Dan sonten, sonten tu, brada sisa. Son leisi wi, brada sisa, wi e si ala sani gemakkelijk. Wi e si ala sani zomaar. Wi e yere sani, wi o proberi fu du en, ma un no sabi sanede wi e du en. Wan man of wan uma e go wasi kromanti watra. Sonten, sonten a poti en tapu krakatiki. Sonten a poti en tapu wan stelasi. Sonten, sonten a poti en tapu gron. Ma disi, yu no sabi sanede a du dati. Yu no sabi sanede a konfo wani dati. Ma yu e go du en. No, no go du san yu si. Yu mus sabi san yu e du. Efu yu no sabi, no go du. No go piki wiri, dan yu no sabi san yu o go waka go du. No go piki wiri sondro den konfo no taigi yu teki disi, teki dati. Bikasi yu no sabi san yu kan go du. Want un sabi nanga wiri yu kan du wan lo sani. A dido dido toch, brada sisa. Te wi e gi kratafra, altijd fosi yu du a kratafra toch, taki nanga yusrefi. Taki nanga Nana Tata. Taki nanga den wan san gwa, den wan san ben de bifo bifo. Aksi pardon fu iniwan sani san yu du san yu no musu du. Nanga den wan san gwa bifo yu. Taki nanga a presi pe yu o du a tafra. Gi den lobi, gi den dringi, gi den smeri, gi den pemba doti. Dan yu e kari den alamala meki den kon snapu, meki den kon nyan dringi tu nanga yu. Yu ferstan? Èn no fergiti a dei dati, wasi wan moi switi watra a dei dati tu. A no trobi sortu watra. Ma wasi srefi, winsi a wan champagne, wan wasi srefi, wasi srefi. Dan yu weri moi krosi san yu wani weri a dei dati. Dan yu go sidon. Dan yu poti yusrefi sidon. Waka lontu a tafra, poti yusrefi sidon. Dan yu e nyan, dan yu e prisiri, dan yu e kari den kon meki den kon nyan nanga dringi nanga yu tide, bikasi na yu dei, na den dei, na den alamala dei san de a lontu. Èn den alamala san waka kon, kon snapu nanga yu, kon prisiri nanga den dati, kon nyan nanga yu. Gi den tangi fu a dei dati. Èn aksi den meki a dei go bun, lobi switi. Èn a lobi san de na yu, san tan na yu, musu tan na yu, a no mus gwe. Sonten, sonten no prati en, sonten, sonten prati en efu yu wani. Ma a lobi altijd mus kmopo na yu, mus de na ini yu, èn tyari en kon na yu. Te yu wani prati en, yu prati en. Te den taki, ai, yu kan prati so, prati so, yu e prati so. Ma un sabi toch, brada sisa, lobi mus de altijd ini yu. Yu mus lobi yusrefi ini ala ten, a no trobi o ten. Yu mus brasa yusrefi ini ala ten, a no trobi o ten. Omdat sanede, lobi no e kmopo na wan presi, a e kmopo na yu. Te yu e gi lobi gi yusrefi, a so lobi sa waka miti yu, a so yu sa gi en abra gi trawan tu. Èn meki trawan si fa yu e waka nanga yusrefi. Fa yu e brasa yusrefi, fa yu e bribi tapu Anana Tata, èn tapu den bigi sama fu yu. Èn daarom, brada sisa, un si un sidon dyaso, un alamala sidon na lontu pe un de tide. A no taki taki wan kratafra mus de wan dei dati son libisma e taki. No, a kratafra, a to, e gi na te yu wani. Son dei of son neti yu wani du en, a de na yu. Omdat sanede, brada sisa, a no gi no wan libisama te yu e gi yusrefi wan kratafra. Yu no e gi kratafra gi sama ai. Yu no e go poti tu dri tafra tapu wan, na tafra na sei nanga sei. Dan yu e bai a heri woyo kon poti tapu a tafra. A heri mabiri e kon poti tapu a tafra fu yu. A no wan kratafra. No, no. Bikasi son kratafra. Èn daarom toch, brada sisa, sonten sonten a kon waka taki bori so gi mi, bori wan brafu supu gi mi. Bori wan okro supu gi mi. Bori wan doifi supu gi mi tide. Dati na ala sani, dati na wan kratafra tu. A dati na wan prisiri dei tu. Daarom te wi e si ala, te sama e du furu, a no a furu. A no na tin watra san yu e pemba watra of san yu e wasi. Dati ne. A dati o dresi a siki, of dati o meki den konfo gi tangi, taki ai, mi asi mi pikin du san a mus du gi mi. No. Sonten, sonten a wan eksi nomo, a taki teki na eksi disi, kon nyan a eksi. Teki tyawasi anda, kon dringi. Dati na wan prisiri dei tu. Yu ferstan, brada sisa. Èn san mi wani taigi unu fu a pisi tori disi taki, wan pikin sani kan de 100 sani ini wan. Wan kan de 100 sani ini wan. Ma sonten wan 100 sani na noti. A no abi waarde. A 100 wasi san yu e wasi no abi waarde taki leki wan krabasi nomo san yu e wasi abi waarde. Na 20 wiri san de na watra. Sonten, sonten a no abi waarde. Kande tu wiri nomo abi waarde. De rest na rotzooi. Daarom toch, brada sisa, san mi wani taigi unu dya ini a pisi sani san mi taki disi. A no trobi yu kisi a firi fu teki wan blaka biri wasi yu ede. Of teki wan redi sofu wasi yu ede. Of teki wan champagne wasi yu ede. Of teki wan jenever wasi yusrefi. Of teki anisi wiri yu wasi yusrefi. A no trobi. A no trobi sonten a konfo taki teki sontu sangra fu yu poti pikinpemba yu wasi mi. Of teki a sangra fu yu poti wan blaka biri ini en, trowe wan blaka biri ini en, dan yu wasi mi. Bikasi na san a konfo san e hanka na yu, san yu no e posu, wani meki yu du. Èn no e denki taki san yu e kisi a yu koko a law sani. Bikasi dati wi e prakseri son leisi taki a sani san mi e si a law sani. Ya, mi si esde Bruno, mi firi esde Bruno Bruno, mi firi kon fu meki Bruno Bruno, ma mi no lostu a Bruno Bruno. Verleden week mi nyan en. Ma di nyan en verleden week, pardon, sonten, pardon. Kande sonten, sonten yu no poti na baka fisi kande ini a Bruno Bruno, kande na so a bo wani en. Yu no poti, pardon, yu no poti fowru bowtu ini en, of fowru frei, dan a konfo no o teki en toch. Want yu kande a konfo taigi yu taki poti so ini en, ma yu no du dati, poti san yu wani. Want yu feni taki mi no ben abi na osu, dan poti san mi abi. No, dan yu no abi bori en toch, den wakti te a basa, dan yu e bori en toch. A no so? A no so? San yu go meki en moeilijk gi yusrefi? San yu go meki sani gi yusrefi? Problema. Want a konfo taigi yu du en baka over. Na leki sama, toch, den go poti wan tangi, toch? Den go poti wan tangi, ma den no meki den nanga konfo. Den taki a tide mi o go moo, mi o go so, mi o go. Oba obia taki mi o go. Ma a kruderi no meki nanga konfo srefsrefi. Den aksi a konfo, a konfo no piki den. Den taki, a konfo no piki, oba wi o go. No, wakti te a konfo piki yu. So dei, so neti. Dan yu e waka. No waka uit yusrefi. Wakti altijd. Luku no, brada sisa. Yu abi dei, yu abi neti fu iniwan sani. Wi libisma e du san un wani sonten sonten. Ma konfo nanga yorka no e waka so. Konfo abi tra sani e du. A leki fa wi libisma abi sani e du, a so konfo abi sani e du tu. Wan sonten sonten, brada sisa, den konfo na noti, den waka, den luku yu. Yu wan. Yu no sabi taki konfo e go yepi famiri fu yu. Ya. Ya. Yu no prakseri taki na ingi san e waka nanga yu. Sonten sonten na ala disi a de na yu. Na yu wan e luku. Want yu sabi taki sonten sonten yu kisi boskopu fu yu brada, fu yu omu, fu yu tante. Dan sonten sonten a bigin abra, bikasi yu sabi taki bigin abra taki wan yu a kon fete taki yu tyari a boskopu di go fara yara. Yu no moro ingi, a no fu yu. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, un no meki bigi gi unsrefi. Taki un ben a konfo. No, konfo a fu unu. Konfo, yorka, na fu alamala. Obia, na fu alamala. Efu yu go teki, efu yu go teki, dati betekent a fu yu. A fu yu wan. Yere no, brada sisa. Efu yu go teki, efu taki karsa obia, dati a fu yu. Ma efu Nana Tata seni obia konfo gi yu, na fu alamala. Sanede mi e taki dati, un ferstan bun yere. Wan sortu den si fa Robi dape toch. Den si fa Ricardo dape toch. Dan gewoon so, kon taki Ricardo, Robi, den no sabi densrefi. Dan gewoon so, Robi miti Ricardo tapu strati. Ei, arki dya, brada. Ricardo, arki dya. Yongu, mi si wan sani na yu, ma mi no sabi precies, ma go luku yere. Go luku san e psa. Ricardo go luku taki, mi no sabi a sama. No, no, no. Bikasi a konfo fu Robi si taki Ricardo de nanga fromu. Wan sani no de bun nanga en. Èn dido dido, a sani san Ricardo mus piki Robi, brada, grantangi. Ma Ricardo sabi kaba tu taki wan sani e fuka en. Ma a no e bribi, of a no e opo, a e sidon nomo. Ma di Robi go taigi en, toch, arki bun. Dan a taki no, mi no sabi a man, ma a kon taigi mi so, èn a sani tru san a man taigi mi. Mi o waka go luku san e psa. Daarom mi e taki, brada sisa, konfo a no fu yu, obia a no fu yu, yorka a no fu yu. Na teki a e teki presi na skin. Yu ferstan? Èn dido dido, no go blabla èn prei bigi. Fa yu abi disi konfo, yu abi dati konfo. No, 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 no. Yu abi gafa gi den, yu abi gafa gi den konfo. Ma no a gafa san mi e taki taki yu e prei basi over trawan, of meki trawan denki taki yu de moro den. Leki san mi taki, iniwan libisma abi en pasi, iniwan konfo e waka nanga en asi wan pasi. Yu abi yu konfo, e waka wan pasi. Ma no de taki yu bigi moro trawan. No. No prei a law dati. Want luku fa mi de a de. Titi dyaso. Abi yu sabi. Ma Gili, toch? Na bigi, den bigisma fu en, toch? Te den kon du sani, te den musu du, dan mi sidon now e luku, bikasi san Gili e du, mi no man du. Yu sabi toch? Gili kan waka, arki bun toch, brada sisa. Dape a e kon toch. Gili kan waka, a taki kon nanga wan libisma. A libi anga wan konfo, a konfo fadon di bam. Of a konfo bari. Mi man go teki mi krabasi. Taki, dan a konfo bari kon. Ma Gili e du en tra fasi. Èn moro snel fasi tu bei. Dan fa? Èn wan sani san mi o taigi, mi no kan kisi, mi no kan teki mandi of dyarusu san Gili e du. Fa Titi abi en sani tu. Yu ferstan? San mi wani sori unu toch, brada sisa. Wi alamala e waka un pasi. Èn den konfo, yorka fu unu, e waka den pasi fu unu. Yu ferstan? Èn daarom, dati no fu unu. A fu alamala. Èn wi e lespeki wi alamala. Èn wi e lespeki na Nana Tata. Èn un no e afrontu a Nana Tata. Un no wani del a Nana Tata. Bikasi a frantwortu dati a wan bigi frantwortu. Un no wani tyari en. Èn un no man tyari en na frantwortu dati. Luku, un no man, wi sali sali srefi anga den wan san wi abi. San Nana Tata gi unu. Dan lasi tan na frantwortu fu a Nana Tata. Fa wi o tyari en? Yu ferstan, brada sisa? Dido, dido, brada sisa. San mi wani taigi unu tapu a dei disi taki, te wi e du gi konfo nanga yorka, nanga den wan san ben de bifo bifo, toch, un waka nanga lobi, un de nanga prisiri, un sorgu taki Na a ati fu yu, na a anu fu yu. Nanga den wan san de a lontu yu, yu de krin nanga den. Yu ferstan? Want san na prisiri san den konfo e aksi yu fu du? A wan prisiri fu yu nanga ala san de a lontu, san kon snapu nanga yu, fu du a prisiri dati. Èn no proberi prei bigi. Èn suku du trawan over of moro bigi. Yu si a dati du a kranta fasi so, yu wani go du a srefi fasi, of yu wani du en moro bigi. No du en. Du en na san den bigisma sori yu fu du en. A so yu mus waka. Efu a yu wan mus snapu, du en. Bika a dei dati na yu dei. A dei dati na fu yu nanga den bigisma fu yu. Daarom dati yu musu du a pisi tori nanga yusrefi. Ferstan, brada sisa? A so wi alamala abi fu waka. A so alamala wi abi prisiri ala ten. A so alamala mus tan bribi tapu Anana Tata. Èn tan bribi tapu yusrefi. Èn brasa yusrefi, lobi yusrefi. Èn bosi yusrefi. Èn gi tangi ini ala dei, ini ala neti te yu man. Ini ala yuru, a no trobi o lati, a no trobi o, efu a musu de mamanten, efu a musu de neti, winsi san. Gi ini a ten, ini ala ten, na lobi, na switi, gi yu, den konfo fu yu, èn gi trawan. Èn efu a man opo trawan ai, èn sori den sonten fa den waka na pasi san yu e waka, san fa den mus waka den pasi, want den no kan waka yu pasi, den pasi. Dan yusrefi sa si taki a lobi, a switi e kon. Want furu fu mi brada nanga sisa, ai baya, sonten sonten den pasi dangra, dangra, dangra. Sonten den pasi de so bun, so switi, dati densrefi no sabi. Densrefi no sabi, omdat san ede, sonten sonten den no leri, den no sabi fa den mus go waka nanga den bigi sama fu den. Sonten sonten den yere sani, den si sani, ma den no sabi taki, ei, a pisi sani disi e kmopo fu misrefi. A nyan san mi e nyan so, a dringi san mi e dringi so switi, a smoko san mi e smoko, a smeri san mi e poti a mi, a misrefi e tyari kon gi mi. Yu ferstan? Na wasi san mi e wasi mi so leisi nanga moi switi smeri. Na misrefi mi e du. Na misrefi mi e brasa. A misrefi e prodon anga misrefi. Èn te mi e du dati, na mi nanga den konfo fu mi san Nana Tata seni kon gi mi. Anga yorka fu mi. A so mi e waka. Want sonten sonten son libisma e prakseri, sanede mi e du dati? Sanede mi e firi fu meki wan supu? Sanede mi e firi fu bori wan, meki wan kuku? Sanede mi e firi wan dringi wan biri, ma mi a no biri sama. Mi no e dringi biri, ma mi lostu en. Dan yu mus altijd denki taki a dri de, dri sani de, a buba, a yorka, den konfo. Èn alamala abi den sani. A buba na moro belangrijk wan, omdat san ede, sondro a buba, a yorka no abi presi, den konfo no abi posu. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido mus sabi san mi wani gi unu tide fosi mi gwe. Un altijd sorgu taki a buba de gesontu. Altijd proberi, altijd proberi taki yu mus luku bun altijd gi a buba. Altijd. No skoifi ala sani gi yorka of gi konfo, taki a den fowtu, a den meki mi siki, a den, no. A buba yu mus teki bun, yu mus nyan bun, yu mus dringi bun. Mi no taki dati te yu no du dati of te yu du dati, yu o libi langa. No, no. Bikasi te Nana Tata taki yu abi fu go a tapu kaba, dan a no trobi san yu wani du. Yu kan abi omeni miliyun, yu kan wasi omeni watra. Yu kan abi omeni kratabra. Yo, a buba o libi yu. Yo, kan yu abi fu gwe. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, san mi wani taigi unu tide. Prisiri. Prisiri anga yusrefi, anga den konfo fu yu. Lobi yusrefi, brasa yusrefi, bribi ini Nana Tata. Èn bribi tapu yusrefi, èn brasa yusrefi ini ala ten. Èn nyan, dringi. Smoki sigara, smoki sigaret, san yu e firi taki den bigisma wani meki yu du, èn du dati. Brada sisa, disi na a pisi san mi wani tyari kon gi un baka tide tapu a dei disi. A syatu pikinso, a kan go langa, ma a kowru dya. Pe mi sidon dyaso no de. Ma mi kon du en anga lobi nanga switi fu mi ati. A dido di mi kon sidon dya gi a program Akomfo na wi sani tide. Taki abra kratafra, san na a pisi dati ini wi, san Nana Tata, den konfo e gi unu, èn wani meki un du sonten sonten. Èn un mus sabi taki yu na altijd wan pikin fu a Nana Tata, a no trobi o owru yu de. Yu altijd na wan pikin fu den konfo fu yu, anga den asi. Èn yu altijd na yu mama pikin, èn yu papa pikin. Un no fergiti dati. No afrontu yu mama, no afrontu yu papa. No afrontu Nana Tata, no afrontu den konfo fu yu. Mi no e taki taki te yu du dati ala sani o go switi lobi anga yu, no. Ma na yu mus abi a bribi taki den sani disi yu musu du. Bikasi di yu kon tapu a grontapu, a no kon yu waka kon. Di yu kon bigi so, a no kon yu kon bigi so taki yu bigi nyan, waka so nyan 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 nyan, no. Yu mama, yu papa, Nana Tata, den konfo fu yu snapu anga yu èn begeleid yu. Dan yu musu sabi taki lespeki yusrefi èn lespeki Nana Tata, lespeki yu mama, lespeki yu papa, èn lespeki iniwan sama san de a lontu na yu èn san yu e waka miti ini a dei, ini a neti, a no trobi. Brada sisa, disi mi wani gi un tide tapu a dei. Gbeniman, tan sisa, fiyenti obiaman, fiyenti kantasi obia. Mi e taki un alamala grantangi anga ala lespeki fasi di un kon arki a program Akomfo na wi sani. Mensen, mi chatbox, mi no e si no wan sma tapu a chatbox, mi no sabi sanede. Sanede a sani dati saka, dan mi du wan sani. Ma yu kan si, ma mi e bari un alamala lobi switi tapu a dei disi. Èn mi no man leisi noti, ma mi e taki un grantangi di un teki a ten, den konfo tyari un kon na tv, na telefoon, na radio fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik moest eigenlijk ook live zijn op Radio Akomfo, maar mi no schakel dat in, omdat a ben kowru dyaso, mi ben lon kon in èn mi e du nownow de a pisi fu a, fa den kari en, a tra computer tu, mi e meki nownow de. Maar in elk geval, brada sisa, mi wani taki un grantangi anga lobi anga switi fasi, wan bun dei, wan bun neti, wan bun bakana pe